Sa ya se. Mathau ram guayna. Christmas tuang nap ka lana. Gala kan da guay ta ka kaduai lana rui bai luai lana nungai nungai ta te. Suang sui di di la da twna. Nungai hang a tun hen nungai da se. Nungai he. Style box. Nga si lang di mei si. Tu chabi, tu lo ni. Nang bi gan tu ni ya sa ya. Ha. Biya. Rui za an. Thau ra sung lou mei za. Kai ro ning he. Kai ro kan tu ha mei sung lou na. Thau ro na tha. Apai tha. Pai su su pi pai ro ning he. Ui, anai tu. Kono, anai tu kho, anai tu kho. Anai tu kho. Anai tu kho. Lam na. Nai tu kre ra kani. Sum na nai tu kre ra ma. Sum nai, mi da nai nai tu kre nai tu kani. Rui na so kia pui se ta. Rui tan tu la. Ni white shirt la, white shirt la. White shirt la. Oi. Why crying? Put your son in the Nang tu ma movie ta to. Azo. Adas ram, plada ram. Ram. Ram sa. Intha. Intha hiak mei plada. Ning ning a. Siam lo lo. Ul ho. Oh, oh. This is na ro zak lo. Phet gre bang ai mi tim. Hao. Tim ni pui ro khang special lo ma. Pu video clip tuang voice off swloumei a, sei gay lang tim ho kachil lang, kachil lang ani. Noisy sw lang, voice off swlou tuang e. Guayna ta hon nap tu mei ganv kaina tu ni e, na nunga hak bang ai tuang the. Ta suina tu kai lak kha. Si. Kau ra nu. Samina e e, wa a wa a e e, samina sang kre wa, e phone rapi a. Mpui tha ok kalung ning ta, mei nai ram gay kiau, guayna enjoy sw bam gay ding he. Panty lungsing a, kapum gay ra ri gayna lung kan di ho. Ayo. Ani si mei ram si ro. Wonderful de. Hei ni, little, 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 little ni. Mei ram si ro sa. Naga style. Naga style. Hey, Korea mei kana si. It's for my vlog. Ai, tu ni na. Tu ne. Tu tram da. Tu gay liangmei tam. Mathak tuang special hei hei. Ama thau tuang special hei, nampai tuang special. Special. Rahim tuang si si ba. Harap mi ya na. Ni tang lam sim ge ya. Na zu ram ni e. Guayna gather sw bam gay tuang he. Pam khan bam na. Zian dong kai. Zai kaza tang ngam he, kakhun guay a, style box, san. Hello, kaza kato. ta le ta sui hang tai triam nga kamei ka hum ka khe sina. Katuang ni bam kumna na ni na ni a. Am tuang ni bam ta kati tai ni ke. Kati ni hi mai khe dalan ta na le dalan. Christmas lai. Plate partner. Christmas, right? Last Cup Cafe khou, Last Cup Cafe khou patna, sai kai lang na, we are waiting for the Are you happy? Decoration. Decoration na. Tamenglong, Chiuluan khou, Last Cup Cafe. Sai stream ram ngai de he. Sai kai lang na pa na khwan ngai tuang he. Ani ni first trip na, second trip na na pa tuang he. Kalung tam sai kai lang na. Khwan na. Jingle bell dance. Jingle bell, jingle bell dance team ta guang ho, mei guayna lam lou khou sei ho ni. Mei guayna sw lou khou guang ho. Kum bang hei. Ti hei ka na pu a. Niw gari tin ma hen. Gari thiam mei pat mei khou nap palou ta kham ho. Gari da mi tin ma hen na kara na khou han tin mo. Fraction ta ma hen na pan na. Gari thiam khou dungclou ta ho tiki. Mei kick swmei gari dungc ma ngam kha na si. Christmas sw khou thei ping i sa. Christmas sw de kick swmei gari dungc ngam kha ta. Be khang khan kha ta sum sum ta tuang. Jingle bell la pan he ta wa. Ha? Wa swlou pan he. Atang la bam the. Dia lun, lun. Ten ma lun. Mathau ra i. Niw khang srin na kan tua hakmei nap kau la tangmei ta. Pan enjoy sw bam ngai ta he. Right ta pan na. Sai tuang langar si. Ai duna. Nungai. Last Cup Cafe khou patna family ganv 20 bu pating a khwan guang khwan na nsai gay lang a ram khat sini thu ni thu taw ma han pat da gay the Christmas ride ta da khang gay the. Advent Christmas tuang ride ta thaumei hei, Chiuluan khou ruina Rengluang Auxilium Catholic Church nganvna Open jeep khou family ride tat tuang the. Auxilium Catholic Church kai tang lou bam the. Aniu guang dat maksan khwanna bam bo ta twna khwan mak gay ta se. Makan ri the lou lou lana khwan mani he. Ma hak ban the se. Mai pui slam se. Bye bye ram he. Advent Christmas tuang ride ta tang a, nung a hak nga huang ta kaina, ngai lu zam swanna town khou, ruan nuhmei lang ruan la kan he, kumna neih lana aniu guang ta kaimei tuang the. Family ride from Chiuluan to Riangluang ni, charynna tat pian ryanna guang ta kai tuang he ta hapung azu kai bo. 10:20 kai he. Kumna aniu neih lana tana bam gay tuang the, kumna tau hei last ride ta nganvna guang datmei tuang ni, tau hei last fight swna, hei ni ruina ramh kathiak kha swlou ne tu e, kumna final shot for today. Let's go. Hep, hep, hep.